Ya bosku, nih barangnya. Kita buka ya. Slow bosku. Ya. Oke, paketnya kita buka, kita singkirkan dulu. Masih bersegel, tapi berlubang. Ya bosku, kita buka ya. Kita lihat dulu isinya. Drama musik, selendang, perlengkapannya ya, peredam, peluru ya, ada karet mimis, ini perlengkapannya ya. Pak. Ini seperempatnya ya bosku. Karet 2, peluru. Oke, makasih bosku, kita tes dulu.